Seint á 16. öld í Japan var engin skortur á tækifærum til þess að fínpússa sverfimi sína. Landið var brotið upp í margar mismunandi fylkingar með stríðsherra drottnandi við hverri og einni. Þegar sverfimi var æfð fjarri vígvellinum var hún þjálfuð undir harðneskjulegum og erfiðum aðstæðum. Þeir sem lifðu af stóðust prófið. Samt sem áður til að minnka slysahættu var listin kennd með trésverðum. Þegar Japan var sameinað undir stjórn Tokugawa ættarinnar ríkti loks friður í landinu. Listir og menning döfnuðu og fólk lagði minni áherslur á bardagalistir. En þó var listin ennþá kennd og tóku menn upp á því að nota bambusverð þegar menn mættust. Til þess að hvorugur aðali þyrfti að halda aftur að sér. Þegar ríkjandi stjórn féll næstum 300 árum seinna tók við tími mikilla breytinga. Stríðsmenna þjóðfélagsstéttin var lögð niður og þá var bannað að bera sverð á almannafæri. Enn og aftur minnkuðu vinsældir sverðfimi og tók ekki við sér fyrir en ákveðið var að þjálfa lögreglumenn Tokyo í listinni. Margir meistarar voru fengnir til að staðla þjálfunaðferir og búa til reglugerðir. Nýja greinin var kölluð Kendo. Takmark gömlu listarnar var að sigra andstæðing, en takmark Kendo að rækta einstaklingin. Hugsvæðin í Kendo eru mjög skýr. Menn, höfuð. Sem inneldu þrjú svæði, enni og hægra og vinstra gagnauga. Kote, úlliðir. Do, vinstri síða andstæðings. Sugi, aðeins notaða mjög reyndum mönnum, stunga í háls. Til að fá stig þarf allt að ganga upp. Staðsetning höggsins, fótaburður, öskrið, skýr ásetningur. Eftir því sem kendobardar komast á hærra stig, þá verða kröfurnar hærri. Stig sem gildir á menntaskólamóti myndi til dæmis ekki endilega gilda þegar tveir meistarar mætast. Brynjan er samsett úr fjórum meginhlutum. Nöfnin eru þau sömu og höggsvæðanum. Menn og klútur sem kallast tengui höfuðið. Kote vendar hendur og úlliði. Do skil búkin. Og tari mittið. Andstæðingar mætast og beygja sig á hefðbundinn hátt og langur tími getur liðið þangað til að fyrsta höggi dynur. Jafnvel 5-10 mínútur, það sem mest í veði. Á mótum yfirleitt sigurvegarinn, sá sem nær flestum, af 3 stigum.